Gardon Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponitha. Dong mukak rasinja aklam along mirjeng joising rong pining kan ke thom karli ke chok arani kachiki mopon. Pai pai chik lo ni phai inquiry ni Karbi lun kimi akuru karli tang joising rong pining kan ke thom karli ke chok arani dong mukak rasinja aklam along Karbi jutang asong Karbi lamet amai Karbi Employees Association atumpen kachiki mopon. Lason si dong mukak along kedo Karbi jutang aklam mati rasinja aklam along ada por phai kep apor pen Karbi lun kimi akuru karli tang mirjeng joising rong pi aphan ningkan ke thom karli ke chok arani pache tondun si kachiki modun. Labang swajai me kapatir pipon laki Karbi lamet amai dong mukak aro Karbi jutang asong tekelang jun hawar amai Karbi Employees Association dong mukak zon atum pensi cepatir pipon lo. La swalong jai meg ateng pensi kecheng pen kijut an sitame Karbi lamet amai dong mukak aro achun bang dorsing terang pensi chari pon lo. Kecheng si Karbi lamet amai nihang longri amai meipu dhon sing terang Karbi jutang asong tekelang jun hawar amai meipu biren sing teron Karbi lamet amai dong mukak aro meipu Robindro rong pia tumpensi Karli tang mirjeng joising rong pia phan milor methek ke kai pon pen kachiki moasai tangcheng ponlo. Lason siap hit kuru sar mohesor tok bi pensi Karli tang mirjeng joising rong pi lapen dong mukak ahawar arlo jutang lapen lamet aparman ke klem ketam kacepaduk abang phuatuma phan tirim thok jer ponlo. Laso hit Karbi lamet amai nihang longri amai chunbang khorsing ingti pen Karli tang mirjeng joising rong pi akai alamo than pa jermi pon. Laso hit kachitong dun abang phu abang phi kedo anatum sitame melur methek chekai dun rinti si hirjume chohang dun rinti lo. Samelang sopen long ba morning ti Karbi Anglong News. Kaipho langso langso nalong Dwarbagori Press Club abitong atumpen kahumridam. Lason sila khain kora thok Dwarbagori MSC constituency ke parlo Dolamara Police Station angkang Kokajan kaipho langso waterfall along mate alangsun along Dwarbagori Press Club abitong atumpen kahumridam. Bangso kahumridam nang kok atheki kaipho langso alangsun along kedam tang pai pai chikloni phai kre trok serni munit ki thitang abang arpum longlok pu arju longlo lapen aprang prang ahuta lapuson nangki jui aning kache parong ki wang pen ladak kupi ko puson pen loni apran damjui titi pusi birta longponlo. Lasin nilitum apherangke kaipho langso waterfall committee keton kelang atuma phan karju ahut nangke thandun nangke pachini dun atengke labangso kaipho langso alangsun kangpu pon lake suri hinira kre trok aningkan pre achi klosi ingpu ponlo. Labang solang sun pining an ningkan troksi pleng tanglo. Ningkan troksi pleng det pen bang trok an apran kedam dulu. Lapen labang solang sun nang kilang pen bang trok abang phuatum apran kedam nang kok laki amina kangri kangkrang lapen nilitum komiti pen aron kapathik ating pen kapatipek apotsi lapuson akisung kachetong nang dokok titilo puta nang chethandun. Lapen lapran kedam tang abang phuatum an sitami Karbi akhei kalipusi nang pachini dun. Lapen nilitum Karbi Anglong News ahin pen kipachini pon laki along tin alang son along sitami aron mati arul kibi pondo labangso aron kibi pon ateng ilitum patipek pon pidet nang jipusi Karbi Anglong News ahin pen pachini pon. Kajurong apen risaning ti Karbi Anglong News. Labangge rusit ching ban lason nitum dak bahini nam bilo nitum phan stame nitum unan ge thanun lo ke thanun pen hek tunge lason kangri kangkrang bawang po patoy ti pen la rusit pa je detisi labang so ghotona do koi tilo labang ke nitum ineng nitum thai chine ta nitum hanange thanun na teng pulote dake kahar nu bangke 35 30 an bagdu ji bisin than pachini labang so karnu bi Lakhain kora thok Dwarbagori constituency ke parlo long dili terang aradatum kedam kebang akisung kachetong nang. Sonsi lakhain kora thok Dwarbagori constituency ke parlo Dolamara pendei thor kacheleng PWD atowar long dili terang adung het along tobar kaharnuk eking phua don bag do karnuk. Sitami PWD department Dolamara along amata dolo sitami majok alebara tumta langdam de pusi haladak arata tumpen pherangke atum kahumridam ahut klardak pen nangche thandun lapen ke hadak arata tumpen choning ripon ke Karbi Anglong autonomous council along education iam Richard tok bi aphan choning rilo prabjen pen bang swatowar nang selam pivek tha pusi lapen PWD labor atuma phanta nang toira nang paklem vek tha nilitum keso kache pon kachewan sungpik an gari sitami pon un e lasi prabjen pen nang selam pivek tha pusi haladak arong arata tumpen choning ripon Dwarbagori pen dorsing tongpi Karbi Anglong News kalai iglo Dana tum kedam ke bang ko son lo joy misel ma tum kedam ke bang siksak olo ne gari motor pen bike atumata school gidun atumata kisik sak do piglo pen
la bangso road ke pia road lo asos Lake trotoar ke PW road lo hmm dalam ra leng thor lo pen bo khata le lo dai thor da le lo dela bangso la PWD ron te PWD la an ka hing no tame PWD a department dona chilang ma bang ma bang vela non puta theng long la la ko na jil dik bola ka hing no lo cheklo Johnny ne dolo ha klo ni bang dolo di hmm dan dela bangso puthak la lang klem klede puthak na tum kopi lo na tum rong arat pe na tum kani ye kang tung ke yi kang tung ke la nang bonai pi nang po bo ya lo yo PW tum hai là Karbi Anglong yem di kisan itum duar bagori Richard tok bi phan yem phan chuning rig lo prap yin pen bonai phan chuning rig lo Hanjang langso along boxing coaching camp kangpupon. Pai ni phaing ko arni kang sampor phaipli apor malom pen Hanjang langso Sports Association pathua klam along boxing coaching camp 2023 chepater pipon District Sports Office Diphu Karbi Anglong Hotar Mouse Council la solong cherap cheto dun Hanjang langso Sports Association boxing coaching camp kangpupon. Pini pai ni phaing koi arni pen chitini phaing koi an ingpu pon tanglo boxing coaching camp kangpu pon along alohi sarpo aman pen Sanjeev Hondikoi Joint Secretary Assam Olympic Association and Secretary Golaghat Sports Association Coach Digonto Nath National Player Jyoti Soikia Member Sports Organizer Rilip Rongphar District Sport Office Jivan Chandra Pathak Hanjang Langso Sports Association Meipu Jona Singh Phangcho Working Secretary Kang Therbi Raj Saiklem Bang Rajan Rongpi Athletic Secretary Kasa Haimari Togbi President Sarihajan Bajar Committee Longbi Ingti Assistant Secretary Karbi Anglong Seva Kendra Lapen Penang An Kethe Kiding Atum Chetong Dun Si Boxing Coaching Camp Kacharli Dun Arisoe Jang Atum Aphan Boxing Pathu Ahin Penta Khe Longri Lapen Mithang Aphan Misen Awar Saido Pupen Alohi Atum Pen Thanpon Si Boxing Coaching Camp Kangpu Amai Misen Pen Pachun Pon Bukajan Pen Sarkuro Be Karbi Anglong News